Вераме потэ тӥлед ворча палысьтымы пӧртэм мадёстэ. Тӥляд кылэмды вань-а милесьтым вожо мадёсмес? Тодӥськоды на уа Шуши Тёпанмес, Бак Григорез, Тима Кырлэз? Та зэк бесерманъёс вал. Улон, патералэсь бырганзэ соос юн ӟеч тодо вал. Каль сыӵеосыз ӧвӧл ни. Каль калык ассэ гинэ тодэ ни. Кытӥ-кытӥ ассэ но уг тоды ни. И вот сыӵе кутсконэз. Тани со бесерман кылын потэм нырысетӥез книга «Ворча мадёс». Бен-бен, бесерман кылын. Тросэзлэн юанэз кылдоз: кызьы озьы бесерман кылын, соослэн алфавитсы ӧвӧл ук. Книгалэн редакторез Сергей Васильевич Матвеев туж трос йырзэ тӥяно луиз, и аслэсьтыз ӟеч удмурт кылзэ тӥяно луиз, малы ке шуоно, сярысь, кызьы гожтӥське, сярысь, бен ведь? Нош татын книгаын гожтэмын ся-ры-сь, озьы кызьы кылӥське, озьы ик гожтӥськом. Вот. Бесерман кылын книга поттон сярысь малпанэн улӥз бесерман кылбурчи Михаил Федотов. Но малпанзэ улонэ пыӵатыса ӧз вутты. Со уж борды басьтӥськизы Федотовлэн эшез, Удмуртиысь калык писатель Вячеслав Ар-Серги но двоюродной выныз Рафаил Дюкин. Книгаез документально-художественной шуыны луоз. Отысь геройёс — Яр ёросысь Ворча гуртысь азьвыл но али улӥсьёс. 10-лэсь больше, трос адями, и каждый соос пӧртэм. Одӥгез но со одӥг кадь ӧвӧл. Каждый аслаз со марыскене изюминкаез вань. Вот, допустим, Педор, Олёк Педор вань тан, рассказ со сярысь. Со мынам тоже родня луэ. Вот со бесерман крезьгуръёсты кырӟалляз. Вообще, со кадь нокин но ворсалэн, да и мукет азьын но бесерман крезез чар-чар валаса, кет пушкысьтыз ӧз кырӟалля. Собере Шуши Тёпан, Тима Крил, Бак Григор, Арбуз Митя но мукет. Соос маскара яке куректонэн бырись зэмос историослэн геройёссы луизы. Книга кылдытон бордын ужанъяз Рафаил Дюкинлэн гожъяськыны сяна суредаськыны но быгатонлыкез усьтӥськиз. Вань геройёссэ ачиз ик суредаз. Быдэстэм уж — историын бадӟым пус. Вань бесерман калыклы та юн зэк исторически значимое событие, юн шумпотӥсько, и лыдӟыса прямо, кызьы, сюлэм бӧрдэ не, шумпотэмен бӧрдэ, чиньы ву потэ, сыӵе милям бесерманъёс но тазь гожъяськыны быгато шуыса, бесерман письменность потэ ни, и со юн шумпотон. Кызьы шуэ Рафаил Дюкин, Ар-Сергиен ньыль ар телефон вылын улӥм. Со Ижкарын, ачиз Ворчаын. Но со могӟет ӧй вал. Оско, нырысетӥез книга нырысетӥез тылобурдо. Азьланяз со уллёлы пӧрмыны быгатоз. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Всего лишь три слова, и человек уже на крыльях. Книга-то вышла, говорит.